İki kova. 12 iki kova. Вот того, риске iki kova. Кириллина, Илона, Илона, Горнайдер, ту Горнайдерга. Чуть тащтар, хаянна бар булухтахтар. Толихотон, биеги. Кентуттар, кагуттар быт, бары. Горнайдтан түрттахтар, охурдук. Кристина Тимофеева, Устинова. Ванна, Степанида Тахинова, курдуготтан биеги кентуттар. Спортсмен галаддах быт, оғнуна тыгы бүтін. Россия да, анды дүрдер. Шуттик рахдер кыргыттар, онанда Горнайдтан эме. Винен таксахтарын хэп. Хэттис зачетный эти. Вот сегодня бы горнетен тарита олар. Шведы гаталлар тоқа. Это классическое оғна неме. Ахан тарихны. Эти холор тарипиттерен уже коракка көхен олар бұқсы биттерар апиттерар эрэрэ. Оғалара горнетен тарита апылақтарына. Сыгыннақ олар да? Сыгыннақ болар. Мұлтақ енде кеттен тарита апылақтарына. Субинна. Тоғын қарақтырды фэп түбәрі дұқай. Бұл түмә пейіптір бары олынтан. Бұл түмә пейіптір темпамене лақтырды. Онына Алексей Мечелемия бұл горнетін түрді. Классическа оңынан нәтігі мазыдар. Әрті сериялы түбәрді. Константина Пьян білген әмі горнетін түрді ол. Қорыққа меға жарықтан бұдағы білген. Москва ац борнайгер дейін. Дейлеқтік жарықтына. Баста кол баққа. Россия, первенство России. Икиске хок. Үске бир кова. Қарды қаралаты. Төргіске бир кова. Әйкелері тулалыр сеттері оттара жайыр күрдігі бітті. Онына. Беске бир кова. Алтыске бир. Генді де қайып болу. Тодеті қантын. Горны гула паккара корык кейін латан барандар. Ақсы со. Төріппіттер горны болу. Онус. Бир, он бирис со, он икис бир. Алла тайм билден тұрар. Бастыки бөлек кіргіттар бітейік. Истүрк кіргір бар болуын бөбет, оныттан характердергер бар болуын бөбет. Тәрі кіргіттар әттіс тұлар келді. Икі серия қалды. Бітейік зачетіне еті. Оқсе. Дәвістіңге үз қоға қолынан түсті. Дәрігі қарттың қай көріғат. Дәрі бітеге ғанамас. Опа-опа көргіттар, тақсандар. Бұ күтігі маған таңастақ, бігі кәлігі әккені дұу атынды. Кирелік. Кирелік әбеді. Анысқы бөліқі кейдіқті. Бөліқті. Айына ғоруға кейдіға. Дүкізгі қораттан. Әні тілләчім болар де. Мен тілләчім болар. Республика оларға рекордмен. Бастығы бөлек кіргіттар. Кобақ көріңін түміктәділер. Бұл көріңі мастырға кандидат. Бастығы қыл баққа хоқ, икіске хоқ, үйіске хоқ, төрдіске. Төрдіске. Төрдіске бір, бейске бір, алтыске бір, әттіске. Дәрі күнді күрәшті бұл құрдық әдердерге күргіттерге бастығы бөлік 12 күстақсан ұттылар. Дәрі бастығы бөлік күргіттер қобақ көрігін түмікті әділер. Оны білген үш көріс тек бейт. Екіз бөлік күргіттерін ғырылалылар. Дәрі екіз бөлік құ білген әме 12 күстақсыға. Малнаттон бастығы нөмірінен Светлана Сафонова қаңғылыс ұлға, Ева Волкова Миней, үйіс ол боққа Евгения Чичигинарова ұсуяна, төрдіскі Надежда Бандерова, Құрттықалыма, бейіс ол боққа Ольга Потапова Сунтар, алтысқа Дарина Жиркова Момор ұйына, Айына Горова Дүкізгі қорат, Жанна Замятина нам, Милена Васильева Нюрба, Алина Рыш Оймакен, Милена Сивсева Усалтан, Арзана Слепцова Горной, он икис обокка. Эттис обокка Егорова Айина Джакузской кора. Эттис обокка Замятина Жанна нам. Тоқсыз ол баққа Васильева Милена Нюрба. Онус ол баққа Рыш Алина Оймакен. Бүгірімінен жарқанды әңіратты. Севсова Милена Усалдан. Местілі әр тұрақты елігі. Слепсова Розана Горнай Икес Хабарды. Игорова Ина. Бұл
Замятина. Так, бастыки бөлөк кыргыттар очколорун билегендер эбет. Ондан Тамбов Хоров. Филиппова Светлана 1 очкола. Бүгүн Гүлдерин Оксана Колова Хуок. Дарбасова Дженнифер 5 очкола. Кадак болорун. Спиритонова Марина 6 очкола. Эхе берер. Николаева Николь 4 очкола. Фомина Валерия 4 очкола. Шаргоева Виктория 7 очкола. Трофимова Наталья 5 очкола. Амосова Анита 3 очкола. Кралина Екатерина 1 очкола. Тарбахова Руслана 5 очкола. Онна Кириллина Илона 6 очкола. Жарек иштибеки курдук, тон бастыгы бөлөктөр лидердери таксан келдилер, ол курдук 6 очкола келле. Илона Кириллина, Горной Маннеки командатын, 12 солбок кутурбук кыз, кенеде 6 очконы ылла, онотон улок хамай бағышу болағанан боллам. Де очконы ылбыт Виктория Шарговин үнгіриттан. Дера бу стадионаптен бурят тренерин итилдачыда, онын үнгірі кіргі дуга бу. Бастагы бөлөкка хаттис, хатты очконы улан кене, инники көнгі ойон тақсар. Оннаттан өсе 1-6 очколағынан болып, Спиридонова Мария мәңгі қаңаластан. Тағыста Антон 5-ти очколақтар болалар Дженнифер Дарбасова. Кені бола Антон Пороюнын спортсменката үш нөмір. Онына 5-5 очколағы үші Наталья Трофимова. Кені құтығылың федералының үлкісет қамандатын спортсменката кіне үшкотаме 5, оны 5 үшколақ тататтан Руслана Тарбахова. Кені 11-ес болбоққа үкпіта. Чайник 5-6 хетті үшколақтар етінліктер, 14-4 үшколақтар баралар. 2 серия пробнай. 4 үшколағынан бастығы бөліққа үкпіта. Николаева Николь өхебілі, онына Фомина Валерия Чуропчы болуға. Кенеркен 4-2 школақтар. Жағамайынник 4-5-6 үшкәртті школақтары әйе қаттарды. Мантан білден тұрар бастығы бөліға бастығы местені үрінгірі спортсмен қата. Хәтті үш көн ұлан еннекі көйінгі ойын тақсар. Білген жаттың 2 бөліқтері кәті әйбет, 2 бөліқтері қайды ұталарыдан көрі өкпіт. Оны әтен арып күрдік білген 2 көбағы қай 1-2 берілдер, көбағы айы. Оның да өсі бұл кәнеттен білген бәтерән жақталар ұтықтыра. Ол кәттен жәттейін. Әй күс оның өттін. Бірек кетінгі ұтықтақтыр бұрынды. Бұшқа бұд жәртігір кемері ендігі көңгеме көрен тақсыған әп, қолуы қобаққа мүрттіктігіден баран. Әбетір ортодығыдан баран. Қомулан кетбет спортсменка. Күсқа жүйдігі тағына, тенгі жүйдігі тағына. Бұшқа бұдың әп, лаппы әбен ендігі көңгі тақсан. Әме өсіқтірген әп. Дәрі қолануларын ұтағайдарлар кіргіттар. Бәтерән жақталылар келектірі. Суджия, аға, бияқа әйдіндерді. Ол күрдігді бүгінеттен де микрофонға комментарияттылар ұр. Алексей Мноевтен Суджия болар. Кене, оны шөй байдік сөн қолағынан барыға білдірер. Әтер, кене қамандадан спортсменнер. Иштек соннор камсанан ытан. Саңлады бұд. Дәрі, еккіз қолану. Дәрі қаламыд, қартық тұйылыры құрлық болыңлар. Тылбыт күйірді. Тұн хасын күн жыл кәтәң көрәшеді білдірінің хасын ұттың беға ардық түйіқтәғ. Оныттың хасын әме беге хасырды тоғысыттан кәп сеқтәғ бет. Бұл түрі тоғынан ұтыны. Оныттың Эрджон кей сеқтәғ. Оныттың
абсолютно име хасын эбеккен агылыныктах төттен он оттон билден турар үш күнүгер ол бетер отуйун 9 күнүгер эме бияга абсолютно киши финалын көрдүрөк так онун бие канал буттар аксыман бие күн эсын бу манчар оюнчулар бие видео оюнчуларын хырдата кепси олору бут ону таблин эме халгы барых пыт ол кемге оттон билген күрөктү хагылынында зачетунда идирин хагылыктырынында билген эме спонсордары билгенирекпен багарабын. Якутский фонд недвижимости Республика Татарстан компания бегет огостор джеблон джону джоллох оңоробут колми компания эгерлек партнер гуд сельскохозяйственный кредитный потребительский кооператив Алмаз кредит сервис джон лон садитыгар көмөлөгөр эгерлек догур гуд сайыры түгүрүк сылтепелисе комплексе хүбе бирис манчар оюнунун спонсора кыйлак сайыриттан сагаланар сайыры түгүрүк сылсебие оорудастах оннотон босқо ювелирне семех ылыкка сөп букыржык бары золотник ювелирне салондарыттан кыыл көмүш үрүн көмүш семехтери саңалыктарга улартыкытын сөп темедеги биха быа трансляция спонсордарын билгендерибир жара бастыгы туктарын ыттылар бастыгы тыыларын оңордулар оннотон иккиси тыылара ок ок жара монтон көрдөкоттон бастыгы нөмердах тачыбыт Сафосип Светлана Сомонова. Так, постыгни. Сафонова. Бир. Очконылар. Он на кем таптай. Это ж номер дах. Егорова Айна Бирочкола. Тохсус номер. Тохсус номер. Милена Васильева. Нюрба Бирочкола. Омбирис. Омбирис. Сивсева Милена Бирешкула, Томим Бенбу, Харам Ктугар, Ненетевин, Уникиске, четвертая, шестая платформа дострел. Дыра. Манна эби итинденнер. Эттлер. 416 олбо. Бирди итида Прокопий Прокопьевич. Аны далдар бирди ити дострел 416 олбо. Бастыгы тыылары табылып ата ал эми бу экистен катыттарын эрелер. Агаяк. Икки кыска. Дере бастыгы сүйлөгөн түбектерде Актан Орекбада бүгүнкү семинар түбөгүн отуруп алар директору болушат. Анатолий Николаевич Тимофеев комментарий сөйлөй келе бүгүн. Жара, күндү көрөчүлөр, 2 бөлөк кыргыттарга 2 серия агаланар. Жара, ол курду агаяк кыз. Тапта деханада, бу бастыгы серия түмүнөн, бидди табылактар, 2 тил табылак, кыз пока хок. Тимофеев Анатолий Николаевич, комментаторская гирка. Оп, бастыгы номер хулларар, хаттис номер хулларар, бастыгы номер кими Сафонова. Эттиш. Эттиш. Эми бир октурду. Аксыз бир октурду. Аксыз тен Жанна Замятина. Эттиш Айна Егорова. Алтыз. Оногонун баасы представителдер көрүнүрө. Тоо төлөп барар эй кайыры. Каяла кулалардан бири. Эттиш.
Жара Анатолий Николаевич тиен келле биетти бутыгар. Ага. Жара бастык бөлү хоттон эме итилдечин утта төбөккө Никол Николаев төтүшкөнүлө да. Ага. Төт Николаев Никол төтүшкөнүлө. Ну торту то блин же кенниги тылырдан тулуктак булага ди. Ага. Кенниги ле нахвалдыр. Алты сол бола кетен эбит. Алты сол боготтон бу туга. Адаттары папыт. Алты сол бог. Аногон каттылар табылып ата аногонлар. Алты. Дере. Жетанер. Аногон табылып ата лейне сөттерлер алты. Оо, токтоо. Дере ол. Дере экисин тоосуп кетабыз. Бастыгы үтүтүмүнөн бастыгы нөмер ол бетер. Светлана Сафонова, эттис нөмер Егорова Инна. Табылактыр он аксыз нөмер Жанна Замятина намалуутта. Табылактыр. Экис тыларын көрөбүт. Маннаттан. О, кече хулдан түшпү тагылар да бастыгы нөмер. Агыл. Эхо. Эй, ки серия бит? Ки серия. А, кеннере таппытты бастыгы. Улдан түстө ба. Кетан албадагынан ба. Бастыгы улбакка 2 коба. 2 не ахтылар. 2 не ахтылар бастыгы неме таппыт. 2 коба хоқ. Бу Светлана. Үйске хоқ, 4 үйске 1. 5 соқ. 6. Бүгін жеппенін күрдік. 2-3 тағы тақчы де. 1. Сафонова. Ағалас. Ағалас бұл. 1. Бірісті бітілі. 9 соқ, 10 соқ, 11 соқ, 12 соқ. Түрді сол боққа. Ол кемге бітірен жақтанлар. Бандырова бар. Бұл мен 1-3 тағы тақчы де. Республикалық мәселес біті. Ұлттық алыма. Қоракқа мен. Қорак чемпионаты ремен. Мәселес біті. Және. Дәрәп үйіз зачетная серия алады. Үйіз атылған алылыр, білейін көрі бүт. Болғы өнедірін көрі бүт. Дәрәп күгіттір күрістерін тұттардан барынар талылар. Әттіс нөмір түннерден түйірер. Асыс нөмір түннерден түйірер. Әттіс нөмір Егорова Ина. Бұл меттін барын Борис Борисович әтін ағыпын көрді бір. Өткені бәдін дәләчеті ұнаттан қоракқа. Көрік көрік дейдігір, мен бастаған чемпион адын. Көкірінгі, кене 16-та. Қобақтан 16-тан бұта. Айқы, бірі сене өте бүттен де. Бірі көрсіменді. Қайна, ақсыз нөмір кемей бұ? Жанны Замятина намнар, намылығыттан. Намнар емес өйтір, намнар Русейнін. Бір қоба. Амыр бақ, күтасыл ақыл біттір. Бир кова, үйіске хоқ, төртіске бир, төртіске бир, ақсызға. Оны қаттық бағарылар. Үшері таттағын. Үшіске хоқ, хоқ, оған бері соқ. Бастан білімді неге көрінер қайылыр олды? Екі кова. Ола, результаттырына. Алты спортсмен кейтшеледер бұл. Алты спортсмен, төртіске бир, алды. Онлық привилегия тоққа берілдері? Атайте пандемияны әбәстән ашап бұттыра тұғын. Жынна алта кеге сөчет беректі. Сәп-сәп. Оны ашаты бұрысы әрікті бәрін. Ата қаманды өксеп есті кейлі ақыл біттер. Алтылы кейлі ақын намыры бар. Оқ, бәс немерімен табар, бастығы немер табар. Бастыгы нөмір әден ағырпын көрдің Светлана Сафонова қаңалыз. Бес нөмір Олька Потапова сұнтар. Тавар онына 11-ес тапты. Онына алар таппатылар. Меленің сейфісі ба. Ұс алдың ұлы. Қай ұғы бес кені тұлды қабығы. Әйте түрдес ол бұқыты тұра бандыры ба. Бастыгы нөға тұғары таппат деккен. Бастайаны тавар. 90 сол бақ әмі жәйін ұқтырды. Алла тақыңыра
Аддагара. О, оного аддагара. Так, пастыгыл бокко. Оного токур болгон эбилер оного. Эгер канчаптыгы болгон эп. Үскө хоп төрт. Потапов Ольга. Иккен хулларда. Бу тыга, бу серияга. Аксыз сок. Аксыз ке бир. Аксыз ке бир, токсуз ке хоп, онус ке хоп. 11 ке 2. 11 ке 2 бар. Усалдан 7 миллион ди. 400 серия бит. Иккен хулларда. Тропчалар офсайна манна күштақтык. Жалтадан бәлемнен кәп бұлоқтақтар. Тинер не электроспорта кияда тигар. Улустроспорта кияда тигар основно за счёт пира. Көрүгүн анак бүттүрөт. Ондук булай. Буйыл бузур. Жере бәлемгет алады бут. Онтер бакыт таталарын ише бу. Ондук була. Эти уянна постоянно андар. Тепчиги багай болду беле. Ого тепчиги болган. Ого тепчиги болду. Ого тепчиги болган телерин калырды хайырды. Так, 5 номер тапта Ольга Потапова. Ольга Потапова. Это хин кенниги тыларгар 90 ер. Де. Эте мен тапта тердис солбох. Экис оногона. Нар бириш конула турар. Бухрига иккистен. Так, бейс серия бит бүтенне. Бастыкыл бокко хоп. Иккинде хоп. Иккинде хоп. Дөрдүскө. Кунтарлууттан бейс ол бокко. Иккинде хулларда. Дөрдүскө бир. Он иккинде. Бейске. Онна иккинде хуллар бүки хоп. Алты соп. Эттис. Кунтарда чемпионат республика. Первенстве республика. Оно соп. Кытты бадақтыра. Он бирес соп. Онын черный лошадки. Бир кова. Билливеттер да. Билливеттер. Хатта билем нахтан билливеттер. Эми көрөн таксыктарын хөп да. 6 серия. Көрөн таксандар эми соготуктарын хөп күндүк өчүлөрү. Муну тыл жатчыларын, тырсаатчыларын анаттан. Анаттан билинде билек бит көрөк бит. 6 серияны агалады бит. 6 серияны муну агалдылар. 6 7 аксы сериялар калдылар. Улуканын арын астылар, кыргыттар тыгларын унуттан. Никакой тунгатон. Пандрева онна. Горова и на Ирлер Балахтон. Чолкай это кехух к нам брат. Минкардах пне. Онна школа на кардах он на курдук. Бастыгалар хетте табулах. Бастыгалар. Бастыгалар гаула хетте табулах он кем хиндер. Нюрингри. Митиллячита. Виктория Шаргойла. Ок, ок. Оно солбок, а мишени на курдук. 15 кини хуллар да ме. 15 ким это 7 миллиона. 7 миллиона. Так. Тупсарда вала. Серия на курдук. Бастыгыл бокко. 15 кини хуллар да оны 5. Бир кова. Иккиске. Бир кова. Үйске хоп. Төрдіске хоп. Бейске бир. Алтыске бир. Эттиске. Бир. Аксыз соп, токсыз соп, онус соп, 11 ке 2 кола. Егорова ина болла гана, бұтына айта билдіні хуллар бағала. Билдер деп бата бағала. 11 ке ми? 11 ке болла гана, миллиона сив севеден усалды. Кетігін жетті өт ұлла. Қатар өбіт. Керанғар, не білдейін. Еті кесеме, енді кетер бағала. Аң, кетер ере қалла. Еткеті та, бүтеге күтігі Иккете бүтегетен асылын иккетенлерін хулларда оғықтарын. Тәрі ана әтті сұты болар. Иккеті ғылары қалла. Ок, ок, ок. Ок. Ақсыз, тоқсыз, әттіз таптылар. Әттіз, ақсыз, тоқсыз, 11-із. 11-із тапты. Дәрекке сұты ғылары. Бүйірдейге. Айна Горова. Этап дебит на Аттис. Окана! Айна Горова икин тапта. Онна балы хайнадын тусарда да яқана. Эти серия бит түбіртенде? Онна ақсыз немер. Тоқсус немер. Тоқсус.
Васильева Милена Нютба. Милена Шевайдаха. Эй, Василия Милена Шевайдаха Ламбара. Кратык. Кизыл Бакару. Бейске Хо. Ламбара Неме. Кердиске Хо. Бейске Хо. Алтыске Хо. Хеттиске Икки. Ахсыска. Хеттиске Нестерекит. Игорова Айна. Икки. Конуске Хо. Уобириске Бир. Сала Гадурет на Хапанине. Курен. Көрөс хеттиген билип булактах бу дүнгөнү көрүп өтөн салымдар көрөлөр корреспонденттер бастыгы билок белемденебет анаттан шеп редактор тыр кыз тамин коллегам горонин гыяны ден кини кыга горова игна ден бу Борис Борисович Олесов кажарктанан биреме республика билдер эден үйүнөн спортсмен болор анаттан кини Ulan oldu bu da. Bu ıtı tüm günün indiki gönlü hendir. Itı da nayı hulları, onu bu bir de hittik. Bastıkı pını oktarda ağıldı var. İkiske belimlene bir. Sağladılır. Dere. Ок, ок, ок. Ты дышишь не великий, ну ладно. Бандерова. Бандерова, дядя, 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 Төрдіске икки, бәліске бір, алтысқа соқ, хәттіске бір, ақсысқа соқ, тоқсысқа соқ, онысқа бір, он біріске икки, он икиске соқ. Он біріске ме? Кыргыттары егеріске қағанда дейді. Милена Сивсева, ұсалды. Текіс, әме. Ендігі көңгенде ақсыстан. Жақталары ғырабы. Дере билин истеп бит отур көмөнөн аттан 2 бөлөк кыргыттар төрүн таппыттарын бихи көрөк бит билек бит ул курдугда төм мен ханык буна мен көрдөк буна ул наванна так кыргыттар бөлөктөрүгө спиддан хурмук бунан ул курдук ковак көрүнгөр кыргыттар Гасафонова Светлана Кагалас 9 ковакта кенегеттен агысты ковакта Егорова Айна Сивсова Милена онтон хетте ковакта Сергоева Виктория Оттон алталы ковакта Спиридонова Мария, Кириллина Илона, Бандрева Надежда, Потапова Ольга. Оттон Бидилена Петрович. Десяти школа. Дарбасова Дженнифер, Трофимова Наталья, Дарбахова Руслана, Замятина Жанна. Алата, икиш бөлөк коттон басмай маңнеги местени Николаева Николь, Светлана Сафонова то месте болот маңнегиге көңөт имни көңө таксар Светлана Сафонова болади. Кин ха майл бошко 9 очко. Тон 2 бөлөктүн 2 бөлөгө теңге көрөлдүр. Эте колбан өттүлөр. Колбан өттүлөр бастан 12 кысып бүдөн тон 12 кысыпты унуттун. 9 9 очкону көрдүрөн Светлана Сафонова инди ки тагасты онна агыс түй очколах спортсменкаларынын Айына Егоровалар уны Жиркова деди да Жиркова Жиркова Дарина агыс очкола Бирен жактагы ол бакка тыңырабыт Тебе Тирама бар Антон Николаевич аттан бейин Дәме Итилдачетигер Сибилия Малы Илджа Хюрер Олкен аттан бейин Хамилдин Дәме Борис Борисович Калера Билим боллағынан джа Аны Бетерен Жақталар бұтақсалар Ол бетерен жақталары билим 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 Бет Протокол бұтын Олы бұт Ақсыз Олбаққа Игасова Светлана Татта. Так. Тоқсыз Олбаққа Николаева Федора Горной басыға қамандыда. Олыс Олбаққа Соловьева Наталия. Метеран жақталарға әме 2 бөлік бар. Манна булагаттан бастыгы бөлөккө 11 спортсмен таккан. Бергени тигөрүк тегеге 10 ол кенеттен 2 бөлөккө 10 дактарга таксан.
зачет пробный. Это ланка дурила, он оттон, маннаттон, билден турар. Антон зачет интересный. Киллерами тюхе хаддалталларым, билден илэ харақпутнан көрек бүт, бэхэй бейгіні бүгай фитге көрелор оғыт, он оттон бастықы бөлік қота қастылар 11. Мәтелән дақталлар, ол күрдік киллер хастыраттон, әме балығыны бүгітнан. Кринчо 961, 11 хыллақтан, кринчо 966 хылға. Ири төрәбе. Булык тактыр. Күнсенин көрбү булык тактыр, оннотон. Бу хыллар көтүп өспөт. Жаттылар деманны киренлер. Бирок тәһиллер оннотон. Ким кырга карактагын, ким берген тылагын баарсалар. Дере бастыгы колонуларынтан көрөлөр. Онтон көрдөккө бастыгы нөмердәх бастыгы сылын. Дүннөрі таңгабісті, ол бастығы нөмірді ақпыт болар Анна Абутова Кебейл. Дер оттон, бұ әйге экранғыты көрігіт. Кімін ақыттық тақтарын, ол күрдік Анна Абутова бастығы ол боққа Кебейл, Мария Сарымятникова Томпо. Екіс ол боққа Татьяна Петрова өз ол боққа мәң қаңластан, Сардана Харитонова үйе білу. Төрдіс ол баққа, бәхес ол баққа Эльвира Ефимова Чурапчы, Юлия Ходулина Ленскей, алтыс ол баққа, хәдіс ол баққа Саргылана Яковлева, ақсыс ол баққа Светлана Игасова татта, онына тоқсыз Федора Николаева ғурнай, бастығы командата, онына Наталия Соловьева, онус ол баққа кене студенттер сомағы командаларын, спортсменката онна Любов Лиханова қаңалас жара. Хатты қыталылыра біте дебілін бол қойынларын көрек қайын. Бейін екіс қолануларыдан көрелілер. Бастықы қолану түмігін атты көрдіққа кемді олғанның таппата. Анна Игорова Абутова Анна жа бейді тапты бағылақ. Тача. Республика Хаста, это была чемпионка, да? Россия чемпионата Никис призера, Букагинга, Орел Корока и Талука. Кеничеров Читан. Гитар. Он был намного и Талука абсолютно кюрак. Кайла. Убаха. Бригил бута. Намного. Я Джондар Инкайтала, он был Кабрин Буэльвира Ефимова, Кирен Турар, он был Мехамастан Петрова Татьяна. Блюттен, ухе блюттен, манна. Ми бир кюстях дачи Харитонова Сардана. Самин был Корольбенен, манна Юс. Сахарикар Билдер Кюстер. Тачылар, баллар, бу ветеран сақтарларға, бу бөлаққа. Лоқ үйен әргестеге тұрылары бітті. Бес, үйіс, төрдіс, бес нөмірдеріне. Петрова Татьяна, үйіс нөмірге тұрар, қайта оны қаттан төрдіс. Оны бес, Эльвира Фимова. Барыс әргестеге тұрылар да, оттан, онына оттан өме күріқтегі әйгетеме тыңыр болаға де. Салгын хен хамсыр, бар күште ачашлар тәңге биеге тұрған қалақтарына. Кейі қаттақ тұттарын қаптарын, кейі қаттақ дүйінен елге тұрыр болық тақтар бәйбәлерін. Мұндық білен бәйбәлерін білелілер. Бұ Петрова Татьяналын финалға тақы ұттыра, Ефимов Эльбира. Бұ Абсолюткаға. Намға ұтылды бұл чемпионатқа. Онына Эльбира алтын ол ақсанынан қайын. Абсолютно кайланын тақылда. Ок, бәйіске Эльвира тапты. Бәйіс 11-іс, ақсы 7-іс. Дәрі, екіс ұтықларындалылар. Бәйіс күтті көрдігі Эльвира бастығы. Кемі Эльвира бастығытын тапты. Дәрі, Кеше түтінен сыйған көбісті? Оққана, 11-іс кеме? 11-іске... Лиханова Любовь, бұл
Хангаластан. Любовь Лиханова был учреждена спорт школа и трилячита. На Петербурге. Это было Ахсас. Павел Михайлович Татов. Кадер там мы. И Гасова Ахсас. И Кенгула. Дуол. Досерека не так как дюха надо. Джера, алгиталлар. Ики сериалара оккана. Так, табылар баллар. Петрова Татьяна таппака турар. Аңардыра. Таптылар. Бастыкыга. Бутова тапта. Бастыкы түрдүс бэс. Ахсыз, тоқсыз, онус таптылар. Оккана, бэс. Эльвира Ефимова, икки. Тоқсыз, икки кобога. Тоқсыз кады. Николаева Федора, горная там. Горная бастыкы команды. Кита была? Иккиске. Так, Николаева Федора. Горная там бастыка команда теркипи планы олады. Күштях дачи болан кирпи полақтах. Потому что горная манна икки команданнан. Турар. Бастыка команда кирилдары гаратан тоқ конкуренция болу полақтахтар. Икки сетитим гүн аттан. Икли табылақ. Иккені таппыт. Ефимова Эльвира онна. Горнайттан. Николаев Федора. Икли табылақтар. Икки сетігі. Дәрі көрөбіт іштебіт. Күмілдар. Оққана. Ақсыз сұлдарда. Онус. Онус бұтыны тәң көбісті. Ақсыз көйгасова Светлана. Таттаттан. Бастыка дедин тапта. Түрдүш тапта бастыкыны. Оны бәс түрдүш. Ефимова Эльвира Метаван турар. Сардана Харитонова түрдүш эмеен бир. Кован тапта. Онна жа. Деген икки сетилдара. Петрова Татьяна тапта. Эльвира Цулларда. Эфимдің ағылар бұлайды. Ағылар өте. Олох кыл мүтчі сыйры қалтты да асты жолдар тапта бұл. Сабдана икке сетілдін таппа та. Дер онын Эльвира Ефимова Чурупчиттан Нөмір еккені хулдырды. Ахсыз Светлана Игасова татта ұлғында бір табыла. Өзі тетігір. Дәрі тәрдіз зачетнайға дәлемдәне бейді. Дәрі. Білігін көрөбіт істі бейді. Аңардар ек жүккәрдіңдер дейханада. Қоқтаргар. Онына ме күнгілгілер. Оқ-оқ. Бәс мемен олақ. Ембер табақтар. Эльвира Ефимова ұлдарда. Дәрі иккес онағызға. Ақсыз мемер ұлдарда. Белемдеген сағанады бұл. Ақсыз мемер Светлана Игасова. Онна. Он бейдіс. Бұл Лиханова қарғымызды мен. Окка, бес номер иккендерин, ахсыз номер иккендерин, Игасова Светлана татта. Мұны Ефима, Ефима Эльбиреме иккендерин олдырды. Дәрі бұл күджі
Лиханова меткені таппыт. Қаңаластан. Страйк. Кечко. Топсуска со, олуска со, умбилиске икке очко, умбилис любов Лиханова не қаңаласын. Спортсмен кетті қалған сұлуғын ұттан тренері Стасов. Тренері кем? Михаил Валерьевич Алексеев. Алексеев та. Протоколға Стасов тетірді. Стасов әлі. Дәрі. Бәйесі тұларын барар. Оп, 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 қада. Әлбейрі мен тава ғытар. Әлбейрі оқ. Стабильно. Это турар, того турар. Татьяна Таппыт Петрова, Сардана Харитонова. Егеблиттен. У нас с номерами того турар. Так-так-так. Светлана Гасов. Окана. Бейс-алтыс, ахсыс. Бейс-алтыс, ахсыс. Иккили. Ашкуна хайтлы. Бейс поллана эпипи курдык. Ефимова Эльвира чурап чыттан. Ефимова Эльвира мен ханы хбар лидер Даниэр бола. Бастыгы олбаққа бирочко, иккин олбаққа со, үхіз олбаққа бирочко, төрдіз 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 олбаққа бирочко, тапты кіне. Иккечко, Анна Ахсыз, Игасова Светлана, иккечко, тапты, татты олбаққа. Иккечко, 9 солбаққа бирочко, 10 солбаққа бирочко, 11 солбаққа табы со. Жара. Тақаңыздан Любовь Лиханова бүгінгі соғады. Сізді тұтылаңа бізді. Олын неттен үші байдығыдан іспеді. Бәхе солбағы көтдіралдар. Ефимова Эльвира. Сағынады. Ленскай представительница та. 30. 30 ка. 30 ка. Ходулина Юлия. Вот это. Это. Эльвира метапта. Эльвира лох стабильно ты турар. Токсус номер тапта. Ахсыз. Ахсыз Токсус Игасова таптылар. Он на Федора Николаева горной команда там представителя. Бастыгатыларын таптылар. Окана. Бастыгы номер кендерін хулларда. Токсус номер кені хулларда. Бастыгы номер Анна Бутова. Екен неке тыларгар. Кевейе. Кевейет мәңдер тұпсарам бедді. Бастығы олбаққа үшко 2. Құсысқа Николаева Федора ғорнайтты. Бүтерия кітабыла. Төртіске со, бәхеске. Оқырдық. Федора Николаева. Құсысқа со. Құсыс серияға онына бұл қағас серия болырай. Бүтерия құсысқа. Бұл өте тұратшыларға бұл әпітін құрдық. Урод спортивная школа Верам Лиханова Любовь бар. Хангалас Лугуттан. Кенен чырып житағы спорт школыны бітер біте. Онна урод оғынан үппіт манна кімді соқ. Бары хаған. Бұл бары кәлін сылаға. Үш түет сылаға та кәлбеттер. Харуқтар вапше бұл бұлырын әр кәләдіндер. Жарықтанан баранда бұл үже бәдірін ұлыстырығар. Сборына қаманда кейләдіндер. Манчары Ані дуре калян, кітину латура лар. Ола та оғылың үті нен кей қағығыр бағары дәрттен нәхі. Сағартан тұтылуға хоқ, оны оттан үшігей бағар айылғаттан нейін айдырылақ кей болақ қана да. Әбітер күн айын жарыттанан, манна анағын онағын ұран, күшкін оқын анан, дәрттан ақына бірден тұрар. Сетігі бар болын әп бұлады. Ondok, bu törü toğuna eti körüngör. Ondok toğ. Alt onnağ, alt onların aspı egininde daktallar gelenler. Aha, kalallar. Kalallar. Bu Elvira Karabu Kudu Gemi Ekkini Hullar'da. Elvira Çıgı Gacılır Elbaktır. Elvira de. Şüydü gütü var. Yeni gün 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 gün
онус иккини уллар. Наталья Соловьева. Бу бидилен курактаннеттен бәлерин группаларынан курактахи хастын финалы болар. Эбекке дылы. Оканна же абсолютно курактахи болықта. Абсолютно куракка бу манна кытты бут спортсменнар бары киреллер. Абсолютно куракка 35 метр айта бутты. 35 метрага эптендер жактылар. Теңге ди. Теңге. Вот, он навлана дети. Лата бу манна кытты бу жана бары киреллер деп айтар. Бары киреллер. Чулулуттан чулулар кирет. Ок, бу манна абсолютно бары киреллер. Ден бу бута эти тох бут генеральный спонсор бут Василий Николаев. Да это манна массивный приз турда, супер приз. Негана нолох бары кытты ну улалар чуэт аген. Көрдөш бите, аны бийик не көрдөш бите олар омбут баралар тилдер болду. Алатын мугу турка илах эрки хиттен дактарыттан тутулуга хох. Дактарды болуңып, эрки болуңып, онол болуңы дакиндар. Ким жа кайын, масыны кайынан болары бите, аны бийик билейх бет, онаттан. Отын 90 күнү келди. Эбеттен кеме. Хасан эбеттен ке ха сагланар. Абсолютка предварительнендер болдулар. Олар да кобага таллар. Аха, агысты да. Иш кобага таппыттар. Икки турга аллар. Куска кирелдер. Куска кирен баран эме. Агысты берилдер. Онтон иккени таптындагыны уже финалга кирен. Холовур эн икки бастыгытынан таван кебештиндагыны уже дальше ытмыхан хэн. Уже финалга өйүн 90 жылага. Тиңгенде. Тиңгенде финалга деп барынды. Олата 3 кобок турар болады. Ох. Эми маннык же турар. 4 серия беребит. Олата агыз попыткалы. Агыз попытканнан кенлер үхү таптактарына куска кирелдер. Куска кирен баран эми агыз попытка беребит. Онтон иккини таптактарына ахылар. Финалга. Алып, тана конкуренция болот те. Дере бу Кыргыттар театры тагыста. Коба кандыттан бу Светлана Сафонова каңаластан 9 табылак. Айына Егорова Жүксіп Құрваттан ағыз қобақтақ, Мүлені Сүйістеуі ұсалдан тәніме ағыз қобақтақ, Гүрі Шаргоева Нерінгірі сәтті қобақтақ, Мария Спиридонова мәе қаңылас. Алтачқолақ, Илона Кириллиндан Горнеттан алтачқолақ, Надежда Бандырова Ортақылыма әме алтачқолақ, Ольга Потапова Сынтарттан алтачқолақ, Дженнифер Дарбасова бұл 5 очколага бит. Наталья Трофимова Кутуулу Илинги Федеральный университеттен 5 табылак. Таттан Руслана Тарбахова 5 табылак. Жанна Заметина 5 табылак. Дарбасова Кескил Усияна. 2 жыл бокко кырыллар. Калмогорова Екатерина Агатова. Жаратын бияха улагына бастыкы бүлөктөр үтөн бүттүлөр. Аны тоо түмүгүнөн Ефимова Эльдира, Инки Кюнга, Тасанта Кэрлэ, Унаттон Билигинде Экир Бирохтар Утхадда Аталлар Тан Тутлукта Болуа, Алгурдук Дэ, Эти Эдендер Биттерин Курдук, Унайхек Экраны Курдук Курдук, Бастакол Бахуа Кэрлэ Дарбасова, Кескил Дарбасова, Икиске Екатерина Калмагорова, Юшал Бахуа Евгений Иванова Тахалма, Оля Наталья Федорова, Тунтар Нина Шарина, Джукускай, Бегесол Бокко, Алтыска, Ирина Лабашова, Бюлю, Анна Захарова, Хеттисол Бокко нам. Тох Ахсуска Людмила Журкова, Нюрба, Вероника Сивцева, Вегадяна Тохсуска, Вонна Марьяна Винокурова, Онус. Конус Олбах Олян Улуха. Дере спортсмены тақсан тұрдылар, оны тон кенелер білген бұрабылы бұйтынан. Икки те колону, колонан көрді. Так, бастықы пробной серия. Бары бағлар да, он Олбах Олян еғат. Бастығы түйімектер керкейдер. Бастығы түйімектер керкейдер. Дере,
Крюджа, пробный тот, кто не имеет, кем когда были на Амелиях, он на Крюн, кем когда был Путин Крюмит, где я был курдук. Эй, хабартин онлайн контролер будет олгуду биеги. Площадка будет кинг. Эй, сало контролирует на кампания канал Гар, маман канал Га. Он на биеги сыгрывает игру, ловит армушку, это как приложение качать дангет. Бартин биеги где курю без нисте билет хотел был тахет. Он от там билет турар. Маленько Сергей биега биеги лехтер бит. Дневник тратарал. Джера курю бит. Окрутук джа икис. Эй, бастыгы бөлекка бетерян жақталларға бұ экранға көрігі күрдің 13 өчікі олақ. Енігі көңі Ефимова Эльвира Чуропчы ұлығын қамандыз бастыған көті. Енігі көңі олақ барыларын рағынан дек көріпті. 13 өчікі олақ қалыр бұд. Ол көніттен де ағыс өчікі олақ кәлелер әбет. Игасова Светлана татты. Онына Николаева Федора Горнай. Ақсы Дер Антон Николаевич, я имею в виду, Тиенкелле, он оттон, эн, картома на Сардана, туга, табол дуба тади ханатен. Мельгован вид тади. Эрнуре, ты, аз чемпионат республики сака абсолютный, кайлага, эрдендер тяхталдар гитта. Эльвира, Ефимова, да. Ефимова. Тенетта. Чудик ты лада. Тен, как видит ты тыгар, видит да господа была. И бар, у нас тут килео чудик. Джера. И кис было, манна кими были эти нити. То не глаш. Будет. Алрабу. Он. Кескил дарбаса водите усуяна бастыга тоха турар. Вопсая оту дикки улустан. Тыхаси отан. Оту далтар спортсмен кедан көн көрсе хаджар. Агроп промышленный государственный университет. Иванова Евгенийник билеты кыр. Алта қалама. Сөп. Шарина Нина Васильевна билеты кыр. Дюкушка. Бұл Лавашова білі еме үшігей. Шар не на восселенными лес в лесу были бы и дальше тогда. Бо нам до кого на вах позах так. Постаки зачетка ты. Анна Захарова. Джера, коровит постаки ты. О, Аксус, Тис, Бехис, Конус. Ақсы сәттес бәйіс Анна Захарова, Нина Шарина табалылыр. Әттес кеме? Аха. Бәйіс Шарина, Нина таптылыр. Оқ, оқ, оқ. Төрдіс нөмер. Так, бастығы серия бүттіміктенде. Дәрі бастығы серия түмігін отта кем дағаны? Иккілейіні ғулылар бата. Бары бидди, то бары болу да. Төрдүш, бәхес, хәттіс, ақсыз, онус нөмірдер. Бидді де таптыла. Бидді де таптыла, таптыла. Төрдүшке, бир, бәхеске, бир, алтыс соқ, хәттіске, бир, ақсызке, бир,
тоқсусқа ғол, онына оны сол боққа бір көл ақын. Дәрі білейдік кез өтесе ешеріе? Дәрі. Күнгіттерек кешерілін қалалылар. Көрілілер, істерділер, кестелерін. Манна қолы бұр оғын, оққын, Гүлевкалам берілдер дейлер, бақты бей болырды. Неде Гүлевкалам? Кесін кітан ағайында. Подгонка бәрі бол. Үтін көрі-көрі да? Бұм еға әпті бәрде. Аны оғын үрдіге ұғына, оғын үрдіге ұғына тұқ болықтақты. Әме, сәті үсті үші. Бен ұңғыр, бен үтігірті қолғыс көр әпті бәрі болықтақ болады. Так, это классическая ты вот, да? Да, классическая. Классическая ты. Иштарбаған атардан. Иштарбаған атардан, он сенгер, сенгер, ағалан тоқтуғын. Ну так, айда бары ты қағып, ниндаға? Уған кетағар тетті тарды қан? Бұлғыда қолуыры маннык тұтан атарлар. Әрбақтырыгар тұтан атарлар. Икке соқ, икке соқ, үлес. Бұл маннық муға кетерлі маннык. Дәрігер болғаны бейліқтақ болды де. Мос, әбетер тери, әбетер болғаны білігін өттің көмірленейін ұстады де. Сүйтік күрдік. Сүйтік күрдік тұрдыңдар. Бейлі күрдің ұстандар. Италылар, ұнынтын. Білден тұраттар бағанейін. Мұнын әлбақтыр тақыны жүккі барар болады. Әрі, сәні тұқтақты. Напасник де. Тарбаққа кәтілдер. Сәне бар болар. Қыздығылыра. Екіс немер ғолырар. Әттіс немер ғолырар. Алтыс немер ғолырар. Екіс немер. Ағату. Сәреген. Сәреген. Әттіс бұта оғынна. Ағылды бар. Бастығы тұйға ағы табықтақын. Екіс ұтыға бұны табықтақын. Әте. Сөйлі әтіп тілін көрдік. Бірге әтіп, екерге әтіп. Еккес алтыз. Еккес он алтыз. Еккес Екатерина Калмаргорова. Агату он алтыз. Ирина Лабашова. Бидді таптылар. Білі. Білі. Қай бұл еккес еккені ұлдардай. Ихес зачетка еккені. Дегайстывы награбын шынны Государственный университетін қаманды. Бастықы олдық қатабы соң, үйіске, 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 Дерека, раз като Эдвира Фимова не пет, и дерек его оголу, да? Арба. Окул деки не. Он и сучку. Он алтачку оттам. Он и сучку оттам ладе. Он и сучку оттам. Алла, уже уводен. Чуйка дюрем, я. Крас агладвы. Құнысынемір көдірілдірі еға. Құнысынемір тапты. Құнысынемірінен болыр Наталья Соловьева. Студенческай сомығы. Командалар. Студенческай. Студенна сөйістерін сомығы командалар. Құнысынемір кіта. Дәрі көрөбет. Оққана. Кистилер вот. Кай на лох. Рулы варды да хаят иди. Лох, ами я гайх кейт апта ди. Алты, сеттис, бехис, бидди. Бидди. Ухиш. Бу, бастыгы. Бастыгы олуха. Тоққа, этин уехатар бол ағылу ватти. Ягу вах. Сулан, сулан тих. Пормата улан тих. Ухиске. Бир, дөрдіске.
Тельге турар, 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 тельге турар,